নিজৰ ৰাইট, আমাৰ ৰাইট কি শুনি আছে ইয়াত? কি মই আমাৰ কিবা দৰকাৰ পৰিছে নেকি ইয়াত? গাড়ী লে আও। নিজৰ মাটি, নিজৰ ভেটি, নিজৰ ফাইট কৰিলে ক'ত ফাইট কৰিব পাৰিছে? মই নোপোলাই, মোৰ জেগা, নিজৰ জেগা, ক'ত পলাব মই? Jongsi nangkir chek hai pulo tangte, di, lake karchak abang dolo, nombor isi. Karchak abang komatlo pulo tangte Karbi Anglong arlo ke klardak alamlo, lake EM Surjya Rongphar ke hailo. EM Surjya Rongphar Pankaj Jain anung karjap klok ajoine si pini laso Pankaj Jain abangke Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ta nangkir haidetlo. Lapen Pankaj Jain abang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem nangkir chek anta Karbi Anglong arat ra langphrong, nelitum anta langphrong chechak phrong pulo tangte Karbi atum ke kokthat chipi-et pen chipip chok ta choklo. Me chiplong dut ta choklo, ale avelo. Athe ke ilitum alongri arlo si bang keche kebe atum lapu-an ka council anghap nangkir chek anta chechak phrong pute kopilo le dolang ke. Konatlo Karbi atum ahem arit amethang adim lo pu konatlo ilitum karjap damji adim ke dolang ke. Karbi Anglong along jongsi itum la-an ta itum klem haihe chesong haihe pulo tangte. Lasi la Kamal Jain ta lo, la Pankaj Jain ta lo, la ko-an la, laso a-Jain kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council ke akhi adat kuti 5 kuti 6 a-contract ta latum si klemdetlo. Hala contract a-bill along a-percentage ke-en nang ta latum si klemdetlo. Lapen hithi kulat pini jo Karbi ape ri kejor pu ake lake amen chotlo. Ta kejor komatlo? Pankaj Jain si itum aphan pe Karbi ape ri pini nangkejor. Anglong arat aphan ke lake miso misir ason nangchechar lake. Lahelo amut pi alam abangke. Miso misir an nangtintedetlo, non ke nangphiri dordedetlo. Lasi Karbi Anglong arat jongsi chesongse pulo tangte pini ke Pankaj Jain, penap ke Hanuman Bhandar, komatne, penap ke komatne Chauhan, adas atum ta lapuson nangkirbom pu lake. Lasi lake chesongvek nangji, chunvek nangji, Pankaj Jain aphan akulat ingkir ke tik, a-trading license ingthan the tik abangke, kachesong abangke lake ingtonnolo. Lapen pini dak Karbipi kro hem ne, kopi hem ne chini pameme. Seta laso Karbipi pini ta nangkarjap hlut abangke, pini itum aphan nangpasiksak chot lake. Lapen methang bong chepatherak. Methang bong chepatherak lake. Hala Pankaj Jain pavang nang. Nangli kopilo dak inut akropi, inut akro nang dak lo aphrang nang-arjap ham nangke. Nangphan nangchingki kali ke netum. Dak Pankaj Jain mane chingkiji. Lasi Pankaj Jain aphan nangvekpo, labang vetik abangke, laso kulat ke lake ingpulo. Ladak inut abepari. Inut abepari si pini angtan pen kevang dak Karbi Anglong along dak beha bepar nangklem longle, nangdo nangthak longle, longle nangnam longle apotsi tribal aphan kapanong pivek alongri alongsi pini abangke komatne inut abepari si ladak vangsi anar lerdang si medical office abang ladak si amethang aning kehang ateng, amethang amonit aphan si promotion kipi kalidet, amethang amonit aphan si isi hala pu anghoi kepek abang longponpedet apot ajoine si pini inut abepari set si pini abangke medical office abangke anar lerdang office kangni voi apor si office inghap chek lock chek. Inut abepari chot si. Pulo pulo tangte laso aphan komatlo katherak nangke. Pini nelitum theraklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta therak nangji mane therak melo. Inut abepari chot si pini CEM aphan langplot, secretary aphan langplot, pini EM aphan langplot, pini laso EM pini konatlo kedo ke, laso secretary pini konatlo do ke, labangso a-CEM atum pini konatlo kedo ke, apotsi amutpi abangke, laso kulat abangke, laso lam karlongle tik abang lake kulat ingpu longle. Laso aphan ma aphan ma kenepji, komat aphan kebengji, komat aphan pima klemji, hala ke thang alam ave tame, klardak alamlo, যেতিয়ালৈকে কথাবোৰ ভালকে সমাধান নহয়, যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে কোনোবা পাৰ্টি নিবিচাৰে, ট্ৰেডিং লাইচেন্সখিনি কেঞ্চেল হৈ থাকিব লাগিব আৰু দোকানখিনি কেতিয়াও খোলা নহ'ব। Jongsi dukan ingpu chit pulote hala ke nelitum ahin bak lake kachesong patir pinangkokpo. Lapen laso along komane dak inut banghini a-Karbipi komane ladak do. Pini lang nang pule Karbipi atum parok aphan kedo ale ke lahelo. Pini ke komane parok si Karbi aphan nangkelangrem si nangkeraidun komat pen komat inut a-Karbipi komane a-Karbipi si nangkeraidun dak ase nangchepathedun. Komane a-Karbipi si nelitum aphan nangchetheng nangchechoki aphan kabor-i. Komane a-Karbipi si ephan lam kangtang nangkethak. Komane a-Karbipi si ephan nangpatherak, ephan nanganingje. Lason a-Karbi lahelo Karbipi atum bang amen ke malo pen Karbipi amen si kedo. Ta kacherai komatlo komane Pankaj Jain, komane keche ke BSU la kedo tame nangpachebong, nangpacharvo komatlo methang Karbi jang nangpacharvo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphong aphong lo pu. Komane a-Karbipi jongsi non tribal aphan kedolo pulo tangte laso arni pen masi ST a-rights mane tribal a-rights ke cancel vek nangji. Lake laso arni masi cancel vek nangji. Komantu si keche ke BSU aphan jongsi komane a-Karbipi kedolo pen halaso arni pen masi tribal a-rights ke pavedet nangji. Lake aphong aphong lo itum choningri. Lapen kedamtang apor ephong phong ni CEM kaningje arjulonglo CEM kehai. Same laso abang non anta ka-implement ma itum theklonglelang. Apotsi lalo. Lapen ethe alam. Jongsi Pankaj Jain jongsi laso ateng si non dak Karbi Anglong chedo ahe set pe pulo. Konatlo kekat ke? Karbi Anglong chedo ahe ke, kekat lo kachepatulok la. Konatlo kedo ke? Pulo chingki ahe ke. Nangchethan noi. Pi apotlo, koson apotlo, klem lang ma klemklelo, kopi apotlo klem pu jongsi nangchingki nangchingki kaphere rong pi apotlo, pi apotlo kat rong ke. Lapen jongsi ahok ahak Karbi aphan si nangkelangrem, iphan nangkelangrem, council aphan nangkelangrem, labangso Karbi Anglong, labangso Sixth Schedule aphan kelangrem si, anerlo erdang si, hithi dak medical office abang si pini nangkirchek. Lata komane Karbi aphan pini promotion kipi longledet apot, komane Karbi aphan athe pini appointment angton overall control ke pini Pankaj Jain si ka-control bisi karjulong. Lasi ahok ahak Karbi aphan nangkelangrem, nangkeber lapen laso ateng si nangkeklem, nangkelangrem pensi nanglangpho si klem pute Pankaj Jain konat ma ketheklong hadak si keteng artabi. Pankaj Jain komat asor lo, komat monit lo? Amonit abang e Lapen ka hor pi laphan. Hor kipi ladak e methang monit komat inut phai dokok pulo. Amut pi alam e pini lang nang pulote pini ahem asor ta aning kedok ahok kalang ne kalilo ne. Sitame ke-en abang mane Karbipi si enlo, laso Karbipi amen pensi pini beha bepar pathelo, laso Karbipi amen pensi pini angton parisimlo. Non tribal atum ke jongsi arloso enlo pute arloso abang apina akur chetok nang puke. Ahok lo ke di. Pute so Karbipi ke, Jain akur chetok lo tale Karbipi pu chepun-elo. Kala si pun-elo ke lasi, bentum a non tribal aphan jongsi kedolo pune halabangso arni pensi angton tribal rights abang ingthan nangpo. Lasi ladak abang ke pini EM, pini arni laso aputhak lamthe si ningje ahepi apotlo. Mane EM tong ketoi abang ladak dokok ma, medical EM. Secretary atum pini apotlo dojoi ke, pini laso abang pini action en ahepi apotlo, mate ladak secretary atum pini kacherap dokok ma. Pini la-an lo ma pini EM secretary aphan aparting ruk lo ma, kiki un abang pulo ma inut Pankaj Jain pulo tangte lasi Pankaj Jain chine jongsi diya chohang lam klardakde pulo tangte konat ma kachetong hadak si kecheng karte bilo. Amut pi alam abang ke,